Þúsundin manna í Evrópu þjást af fíkn. Fíkn sem hefur ekki aðeins áhrif á heilsu þeirra, heldur einnig á budduna. Fíkn án ástæðu sem erfitt að sigrast á. Þeir geta ekkert farið án bílsins, jafnvel stuttar vegalengdir. En við þurfum ekki að hætta að nota bílana. Við þurfum bara að hætta að nota þá hugsunarlaust. Því með fjölbreytni í samgöngum, það er akstri, almenningssamgöngum, hjólreiðum og göngu, munum við fljótt sjá ávinning. Með því að ganga að meðaltali í hálftíma á dag lengjum við lífslíkur okkar 2 til 9 ár. Styrkjum 200 vöðva og brennum 3 kílóum af fitu á ári. Það er því hollt fyrir hjarta og lungu ásamt því að vera gott fyrir útlit okkar. Með fjölbreytni í samgöngum má spara fullan tank á mánuði, sem er ekkert lítið. Þú getur eitt sparnaðinum í eitthvað skemmtilegra. Með fjölbreytni í samgöngum spörum við líka fyrir borgirnar. Reiknaðu verið út að hver kílómetri með bíl kosti borgina 160 krónur vegna ýmis kostnaðar. Borgin gæti eitt í fé í verkefni sem gagna samfélaginu. Með fjölbreytni í samgöngum verður betra að búa í borgunum. Það dregur úr umferð, mengun og útblæstri gróðurhúsalofti. Strætisvagnaferð tekur 20 sinnum minna pláss í þéttbýli, heldur en sama ferð með bíl. Ef við förum í 3 kílómetra ferð gangandi eða á hjóli í stað bíls, drögum við úr útblæstri koltvísýrings 1 kíló. Þarftu fleiri ástæður til að sigrast á fíkninni. Þér líður betur og jörðinni líka. Blandaðu flandrið.